Nokha salsani swkango Potisori Gurumuni kami amchaini lukurokni alia kosom bankundri phaima bai nokhung kwmaui thangmani yakulo tini nokha salsani yakulono amchaini MLA thangwi tini chubachu rimani mangpili. Tamokhe tini obono saui khwnarikha o MLA ni yaktwi hai khe ba mohai nukhung kwmaui tongmani jorao MLA rok ganao bachaui thangma bai tini amchaini lukurok belai kheno kha tongthokjakha Gurumuni kami amchaini lukurok. Abo hai kheno amchaini lukurok bo haino tini amchaini MLA ni loge thangwi je nangmani chubalaikha. Chwng tini oro phailaimani kok khe Patisori o sokphaijak chwng. Patisori BC, omo miya Patisori BC o kwbangma jagao, kwbangma parao omo baijak nobar kotor phaiwi, nobar barung phaiwi miyani horo joto waisa bai prai oro 27 poribar, kaisa jaga hwnkhe 17 poribar, omo hai khe nok swbaijak kha nobar barung phaimani yagulo. Aboni pore chwng khobor manwi chwng miya phaikha, miya chwng apatoto borokno ekta relief camp khai rwkha, ekta shelter house khai rwkha. Chwng duita shelter house khaikha oro, tini Patisori o. Ekta wngkha Rotonmoni para, oro Alutola, erpore ar kaisa ta para homo? Chondrohongso. Chondrohongso. Lukchan. Lukchan. Hamo hai khai borokno kaisa oro center point no ekta shelter house khaikha. Tabo boni pore hwnkhe tai kaisa jaga chwng thangnai. Abo wngkha nini Gulumuni Sardar para, hwnkhe nini ar kaisa Madhu Krishna para. Abono twi kaisa school o shelter house khaijak. Aswk bini bagwi hambai ma rwo ang jotono. Tini oro chini oro phaijak YTF ni district president Sujoy Uchoi, YTF ni block president Nondoram Tripura, chini Buma Bodol ni state ni secretary chini Energy Devi Tripura, chini block president Tipra Mothani Jonomoni Tripura, tini vice president chini Mama Hamsing Reang, tai chini kwbangma netritwo aro vice president rok tongo. Chini Buma Bodol ni tai kaisa block president, age block president, prakton block president, bortomano vice president ebong Buma Bodol ni tai kaisa Buma Bodol ni chini okra bosono twi duli tongo. Joto netritwo chini bano tongo ebong joto netritwo no twi chwng tini kaisa boroni kisu chajaknai, boroni bagwi kanjaknai ebong mosari ebong chini dal, alu, piyaj, rosun, thok ja nangmani, hwnkhe mairung tairung miliwi ebong twini obo bagwi bo chini chwng khnakha oro twini obab. Jar karone chwng Sintex bo twi phaijak, o jaga o tinta Sintex, oro tinta Sintex rwnai. Hwnkhe borok nwngjanai chajaknai bebosta khai kaham khaiwi ebong boni poreo chwng jodi kuno medical team bo twi phainai khna soni bisingo, jate borok kuno jagao komi wngya jat, mane gatti kwrwi jat khe chwng asa khaio borok ekdom nogo tongmani hai khaino borok ma tongnai hinwi chwng borokno chwng tini siminya chwng daily daily phai borokno amjogwi nai phainai chwng. Aboni bai chwng tini phailaio tini o jagao. Hambai. Hambai, je koita poribar khe omo damage wngkha? Chwng khobor khanamani mote thangnai 20 tarikho, 20 tarikho de omo, 20 tarikni horo aichukdaio cyclone eba nobar barung phaimani karone Korbuk Bidhan Sabhani bisingo chini Patisori bisingo 27 poribar ero nokhung waisa bai khogwi talangkha, pura nokbo baikha, kuno kuno jaga halai nok ordek kabai, baksa jaga halai je maisung nok bono kabai khai talangkha, bhaigyo bala chwng borok khoi khoti ongliya, borok nosto ongliya, borokni pran hani ongliya. Tobe bwsi kok khanamani loge loge chwng chini pura team YTF, TWF ebong Motha chwng pura team phaiwi miyabo phung achir siri chwng phaiwi chini SDM ni team, chini SDRF ni team ebong ironi tahsildar, ironi panchayat secretary joto phaiwi chwng joto jaga chwng inquiry khai naikha. Inquiry khaimani somoyo chwng protekta borokni chwng report lakha. Report lamani etoi karon je chwng boni je nuk huk baimani bono sorkari babe taratari bono khotipuron rwnani bagwi chwng alochona bo wngkha. SDM saheb chini Korbukni bo khud gosika tawanadi mono joto sombhob taratari chwng khai rwnai. Abong chini team, YTA, TWF, obo mothani team thangwi bo chwng joto thangwi chwng siro bo bai alochona ni madhyome chwng kaisa bono ekta team, chwng ekta daf, chwng ekta porjai chwng ekta alochona wng paigra kha. Bini poriyo chwng miya sarigo shelter house ni bagwi chwng duita iro shelter house chwng banaijak Patisori High Secondary School o. Iro chini shelter house khaijak 27 poribar. Chwng total Bidhan Sabha to 53, 55 poribar chini khoti wngkha nuk huk. Er moddhe iro 27 poribar chwng sopaikha. Irobo chwng kisu chajanai, nwngjanai, iro keuni ri chum nosto wngkha, bini baino chwng ri chumbo kisa tubukha, chwng alu kisa tubujak, mosari kisa tubujak, chini iro rignai tubujak, tahinai gamsa tubujak, chwng iro kisu lungi tubujak, twi nwngjanaini tubujak, mairung tubujak, chwng tini iro alu bosta, dal, chini piyaj, berma, chini boro to berma chakrak ba, chwng berma twi phaijak. Bini poriyo iro sudu twi nwngjanai siminya, mai mui sungjakni babor chwng iro tinta Sintex already hojak. Tabo aro duita Sintex tubui phaijak. Chwng bono kuno mote boni jate osubida wngya jar khaiwi chwng bono chwng naikolwi tongo. Chwng agami dino bo chwng khana bo aro phainai. Bono tini alochonani madhyome chwng onekta jaga chwng tama tama nang bono swngwi thanai. I rwmani badi bo bono tama tama nangkukmani jinis tong. Bono alochonani madhyome chwng khana sanai, mane jotodin porjonto boni khoti puron maya sak jora chwng bono lagatar chajanai nwngjanani bagwi chwng bebosta khai thanai. Bini sathe sathe chini SDM ni torof theke bo bono miya sarigo mairungni bebosta khaijakha, dalni bebosta khaijakha, bono bo hambai chini prosasonni torof theke bo. Imo chwng tini bektigoto torof theke chini mothani torof theke chwng tini chini party ni torof theke chwng twi phaio. Chini bubagra tongo, bini bagwino chwng thansa tongo. Bubagrani thansani mario chwng tini chwng jottono chwng twi dulmani bisingtwi, i thansani marini bisingtwino chwng tini nuk huk baiwi barung phaiphuru chwng chini bubagrani thansani shokti bai chwng wanathai kwrwi hinwi chwng agami dino bo chini bubagrani yaktuno karak khaini bai mojbut khaini bai chwng jottono koinai. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Hambai.